Baik, Alhamdulillah sudah kembali kita bersama lagi di Rampai Pagi ini, dan seperti yang telah pun kami janjikan bersama di awal pertemuan kita ini, wawancara kita bawakan mengenai dengan tiga hal yang sering diadukan kepada kaunselor, ya. Dan ini merupakan segmen motivasi kita, dan tetamu kita ke studio Rampai Pagi ini tidak lain tidak bukan bersama dengan Yang Mulia Meja Bersara Rusli bin Bujang, merupakan konsultan tingkah laku. Kita ucapkan selamat datang. Assalamualaikum Tuan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Apa khabar Tuan? Alhamdulillah. Syukur Alhamdulillah. Ya. Alhamdulillah. Jadi sahabat minggu Tuan, kami jemput ke Rampai Pagi ini dengan berbagai-bagai topik kali ini. Tadi kami pun ada membincangkan mengenai dengan tiga hal yang sering dilakukan masing-masing, tapi ini berbeza. Jadi syukur Alhamdulillah kita dipertemukan lagi dalam segmen Bisai Tahtu ini, dan tajuk kali ini nampaknya Tuan akan membawa penonton semua untuk merasakan ataupun merasai ataupun memasuki bilik kaunseling kita kali ini. Jadi sebagai kaunselor kita pada pagi ini, kita percaya juga telah beliau nyorang berhadapan pelbagai isu yang dibawakan ataupun yang diajukan oleh beberapa orang klien, ya. Jadi tiga daripada hal ataupun tema utama yang sering tetamu tani hadapi ini adalah yang akan menjadi topik perbincangan kita kali ini. Dan seperti biasanya kami persilakan Tuan terlebih dahulu untuk memberikan penjelasan awal mengenai dengan tajuk yang dibawakan ini. Silakan Tuan. Okey, terima kasih. Alhamdulillah, terima kasih. Alhamdulillah. Is dan Maira. Alhamdulillah. So pada pagi ini insya-Allah saya akan berkongsi macam memberikan sedikit gambaran lah ada dalam bilik kaunseling atau bila sudah saya masuk dalam bilik kaunseling dan berhadapan dengan klien lah. Jadi sebenarnya saya menjadi kaunselor ini sudah agak lama. Lama sudah berpuluh tahun sudah, lebih 2 dekad sudah. Jadi sepanjang 2 dekad itu macam-macam lah pelajaran dan ya. Sebab bahkan ini salah satu kelebihannya. Kan satu tu ada orang arif itu beritahu ya, Ketani ini belajar daripada kesilapan. Kesilapan itu guru Ketani. Betul. Macam saya sebagai kaunselor ni, saya lebih sikit lagi sebabnya saya belajar daripada kesilapan orang lain. Macam kata itu belajar daripada kesilapan sendiri. Tapi ini oleh kerana saya mendengar banyak kesilapan orang lain, saya belajar daripada sana. Suatu bagi saya itu satu hal yang unik lah, dan dapat tu memberikan hikmahnya yang tersendiri. Betul. Dan ujung pangkalnya tu kadang-kadang saya yang bukan saya merasa menolong orang lain, saya seolah macam masa menolong diri sendiri, membantu diri sendiri sebenarnya. Sebab kalau sudah bila kata ni merasa cukup, sana tumbuh mulanya kekurangan kata ni tu. Tadi dah boleh merasa cukup tu. So kata ni dalam kehidupan ni tadi tu berproses terus menerus untuk memperbaiki diri. Jadi sepanjang lebih 2 dekadnya saya tu ada 3 tema yang selalu dibawakan dalam bilik kaunseling inilah atau yang ingin saya kongsikan inilah. Ya, jarang ya lari daripada 3 tema yang akan saya kongsikan ini tadi. So tema yang pertama itu ada kaitan dengan keinginan ataupun kemahuan. Ya, apapun isunya lah, isu macam yang datang isu rumah tangga, tekanan di tempat kerja, tekanan yang membesarkan dalam keluarga dan sebagainya, apa saja tu sebenarnya itu yang betul. Ini ada pertama ni saya tu tentang kemahuan ataupun keinginan. Dan bila ini keadaan yang bertemakan apapun yang bertemakan keinginan ataupun kemahuan ini tidak terpenuhi, hanya boleh membawakan macam-macam tertimbul isu-isu lain, kerisauan, kemurungan, rasa tidak puas hati dan sebagainya. Yang kedua itu ada kaitan dengan hubungan, perhubungan kita ni. Macam kata itu tidak dapat connect dengan orang lain atau dengan sesuatu lah. Dan yang ketiga itu keraguan terhadap diri kita ini sendiri. Macam itu lari kepada harga diri kita ini, self worth. Harga diri ini kalau kita ini sendiri namanya tu kita ini sendiri melihat diri kita ini berharga, itu contoh yang banyak macam aku ni apa jual, ada aku ni apa jual. Tapi kalau ada tak, kalau ya sekolahnya rendah saja, sekolahan misalnya. So itu saja boleh membawakan pelbagai kesan. Pasal dia skripnya sendiri tu, dia sendiri yang membawakan. Dan skrip itu boleh menentukan pikirannya, perasaannya, tingkah laku dan hal tujuannya dalam kehidupan. Kalau skripnya ia mengubah skrip saja, istilah ada satu teori itu skrip kehidupan tadi. Skrip kehidupan tadi itu tadi ubah tadi bisa. Jadikan yang lebih positif, insyaallah akan berubah juga sesuai apa yang kita anggap kepada diri kita sendiri itu. Jadi dalam arti kata lain, dalam bilik kaunseling itu sebenarnya boleh menjadi
cerminan kehidupan kita inilah tentang hubungan, tentang kerjaya dan juga tentang emotional pain, kesakitan, keresahan jiwa apa inilah. Jadi apa yang ketara di sana sebenarnya kalau klien itu datang dengan isunya membawa isu perhubungan misalnya, hubungan dalam rumah tangga. Kadang-kadang bukannya itu istilahnya tips of an iceberg bah. Kalau bila saya counselor bila terima satu masalah tu, apa yang diberitahu orang kata itu presenting problem, masalah yang dinyatakannya. Atau selalunya bukan masalah sebenar. Atau cuma 10%, saya tanya tadi tips of an iceberg kan ni. 10% daripada perkara sebenarnya. Yang perlu kita dicari tahu yang di bawah ni 90% yang terpendam, yang dah begini tahu. Kenapa orang dah begitu? Anda lah pasal ni dah mau rasa membuka aib kita itu, dah mau melihat kelemahan kita itu. Tapi itu ada ketikanya kelemahan ini kalau sudah menjejaskan kehidupan kita ni. Anda kata tidak berfungsi dengan baik ya sebagai suami, anda dapat mainkan peranan sebagai suami. Kalau sebagai ibu bapa, yang dapat mainkan peranan sebagai ibu bapa. Kalau ya guru, kalau siapa-siapa saja ahlinya, yang dapat mainkan peranannya dengan berkesan dan itu yang mungkin memerlukan pertolongan profesional. Kenapa perlu pada pertolongan profesional, kaunselor, psikologis apa ni? Sebabnya kita ni manusia bila kita dalam keadaan bercelaru, pikiran itu kacau, dia dapat berfikir dengan baik. Perkara yang mungkin rasa nampak biasa saja, tapi arahnya mungkin sukar untuk ditangani. Dia dapat melihat jalan penyelesaiannya tu. Dia sudah tunnel vision. Dia melihat satu hal saja. Aku hendak sudah cuma ininya. Kan balik semula skrip tentang dirinya itu, harga dirinya tadi. Jadi itulah 3 tema yang ingin saya perkatakan. Pertama tadi tentang kemahuan, keinginan kita ni yang indah terpenuhi. Yang kedua tu mungkin hubungan kita ni dengan sesuatu tu indah berjalan dengan baik. Dan yang ketiga tentang harga diri kita ni. So insyaAllah ini yang akan saya kupas pada pekan. Pada akhirnya tu kan kalau semua ni indah, semua tu sebenarnya ada kaitan dengan konflik dalaman kita ni. Konflik dalaman yang dibawakan oleh kita ni. Dan tugas saya tu sebagai kaunselor tu atau untuk melihat apa sebenarnya konflik di sebalikan ni. Punca sebenar permasalahannya tu. Jadi itu sebagai jujur lah bapa di rumah apa je sebagai tips kalau sudah anak-anak sepun siapalah ahli keluarga kawan-kawan kalian datang membawakan permasalahan bis dia rakyat tadi. Jangan kita tahu baru mendengar sedikit kan dan terus kita ni menasihati ke dia. Cuma Anita. Sebenarnya Anita itu tidak boleh tu. Apa yang kurang sana? Pertama kata ini beberapa mendengar apa keluhannya tu, rintihannya tu. Yang sebenarnya mungkin saja ia lebih memerlukan kata itu mendengar ke dia. Barangkali Allah sebab Allah Taala menjadikan tadi 2 telinga, 1 mulut. Supaya lebih banyak mendengar daripada bercakap. Jadi pendengar yang baik lah istilahnya. Menjadi pendengar yang baik. Tapi realitinya tadi lebih banyak cakap daripada mendengar. So itu yang pertama tadi kalau orang datang apa saja tu dengarkan tadi, berikan perhatian ke tadi. Jangan tadi terus memberi nasihat terangnya. Bila kita terus memberi nasihat terangnya tu belum tentu dan selalunya indah berkesan. Pasal apa? Pasal nasihat itu adalah nilai yang tani pegang, nilai yang sesuai untuk ketani, tapi belum tentu sesuai untuk orang lain. Nilai itu. Nilai itu maksudnya biasa contoh, bapaknya suka Manchester ataupun Liverpool apa. Kali anaknya pakai baju atau jua. Nilai siapa tu? Bukan anaknya suka, tapi bapaknya yang suka. So yang memasakkan nilai itu. Untuk ada lapan pengajaran. Kalau dia berjalan sama mamanya, babunya, mamanya suka warna hijau lah misalnya. Ini lawan ni lah, ni pakai warna hijau, lawan ni ya. Yang kelawan itu siapa? Mamanya. Suatu yang itu tadi langsung tadi memaksakan nilai itu kepada orang lain. Itu istilah elakkan kita ni terus membagi nasihat. Dengar dulu apa keluhannya, apa masalah sebenar di sebalik itu. Kita mencari punca permasalahan yang macam yang selalunya sangat kritikal lah dalam itu konsep. Bila kedapatan punca sebenar itu, senang kata itu mengaturkan apa bentuk intervensi yang sesuai, apa rencana plan rawatan yang kata itu ke dia dan sebagainya. So insyaallah pagi ini saya kongsi 3 tema utama itu insyaallah. Baik, segera kita dikongsikan bersama ya. Takut nanti waktu dah mencukupi. Silakan Mahira. Ya, jadi kita mulakan dengan tema yang pertama. Jadi apakah tema ataupun hal tersebut? Mengapa tema ini sering menjadi sumber kegelisahan, kerisauan ataupun kebimbangan pada diri seseorang kami tuan? Okey, tema yang pertama Maira, ya ada kata macamnya, ia kata ni maukan sesuatu tapi tidak dapat dah. Tadi mau sesuatu, tidak dapat. Maksudnya yang ditarget. Yang kata ni mau inilah yang kita target. Contoh dalam perhubungan, boyfriend girlfriend lah. Ya kan mau dia suka lah seseorang, dia ada menaruh perasaan. Tapi semua ada penyataan Melayu ni bertepuk sebelah tangan dia tidak dapat. So apa kalau dia dapat atau kan dengan
kecewa tiap frasa pendidikan. So apa tu? Ia mau sesuatu yang dapat. Dan sebenarnya bukan kerja dalam bentuk ini, dalam bentuk lain. Di tempat kerja ia mau pekerjaan, ia mau pindah ke ini lain dan sebagainya. Dalam di sekolah misalnya, ia mau pergi ke sekolah ni, tapi indah layak ke sana itu. Bukan ada sesuatu itu indah dapat. Dalam peperiksaan ia mau mendapatkan keputusan cemerlang, tapi sudah mendapat keputusan indah juga capai. So artinya kemauan kerja itu yang indah tercapai. So dia indah tercapai ini kita menjawabkan kerja itu. Macam-macam tahun mendatang, macam-macam isu-isu lain. So ini tema yang pertama, okay? Artinya keinginan, kemauan kita itu yang indah terpenuhi, indah tercapai, okay? Disebabkan. Jadi yang indah baiknya tu, bila kita indah dapat mencapai, meraih, mendapatkan apa yang kita inginkan itu, ini dah macam-macam bentuk perasaan yang kalau indah diurus, perasaan-perasaan ini, dah diurus, ditangani dengan baik, perasaan-perasaan ini lambat akan menjejaskan kehidupan kita ini sehingga kehidupan kita itu dapat berfungsi dengan baik itu tadi. Okay? Saya ambil macam sebab yang itu tentunya saya tadi sebagai kaunselor tadi. Saya ambil contoh saya pertama tadi. Dia suka kepada seseorang, jatuh cinta lah seseorang. Tapi sama bertepuk sebelah tangan saya indah suka. Oleh kerana yang dicintanya indah terbalas apa? Ia merasa aku mungkin memang dah kalinya dah layak sama kali dia. Rasa rendah diri. Rasa rendah diri. Mungkin aku ini cukup baik untuk dia. Itu macam-macam tak mungkin kan dalam pikiran kita, pikirannya saja ataupun dalam perasaannya saja. Tapi apabila terlampau dilayan pikiran perasaan ini, ada yang boleh seolah dunia ni makin gelap tu jadinya. Anda payah aku macam mana ni habis ataupun macam peluang itu tertutup berkali-kali lah. Saya pernah ada seorang klien laki-laki ulangnya, dia pernah suka kepada sampai 9 orang wanita disukainya, tapi semua 9 ni reject. Jadi dia jumpa saya yang ke-9 ni, cuba dating tanya, ya jumpa saya pasal ada lagi yang ke-10. Ada perempuan yang ke-10 jumpa ke dia. Jadi jumpa saya lah 10 tu, cuba ditanya. Pasalnya aku ni puas sudahnya 9 kali ku ada hubungan sebelum ini, tapi semua dah menjadi. Tapi nyatanya bukan kali hubungan sini bukan untuk aku kalinya. Kita dia sudah berputus asa lah. Disebabkan harga dirinya tu. Yang ini tadi alhamdulillah saya jalankan sesi, saya ubah pikirannya, naikkan harga dirinya, luruskan persepsinya tentang masalah itu. Alhamdulillah menerima dan akhirnya alhamdulillah hanya berkahwin lah saya pula tu dia putus hubungan. Tapi itu dah sampai macam tu bila sudah permasalahan tu ditangani dengan baik, ia akan menjejaskan kehidupan kita ni. So ini yang pertama tadi lah, yang kemauan ia terblokkan ni seolah-olah ada sesuatu yang dah terpenuhi dari dalam dirinya tu. Ia merasa kecewa, merasa tertekan, merasa macam-macam dah. Apa ni kalau orang rindu bayangan cerita yang macam itu yang dia fikir dengan baiklah. Tapi itu yang jarang katanya. Kalau bayangkan dia anak atau siapa dah datang berjumpa dengan kalau dia terlatih, katanya kita tumpu pada perkara itu saja, yang merasa dikecewakan, merasa itu. Tapi sebenarnya selalunya adanya, saya tadi balik ingat tips sama yang sebagainya, selalunya ada yang 90% yang indah dibawakannya itu dah. So selalunya dah yang kaitan yang pertama ni sebenarnya ada di sebalik itu adalah rasa kawalan dirinya. Okey, rasa kawalan dirinya, kemudian rasa apa tu selalunya ada kaitan dengan kawalan diri, kontrol lah. Kontrol. Macam sebab bila ia sudah anda dapat memenuhi kehendaknya atau keinginannya tu, so ia merasa hilang kawalan dia. Aku ni dah ada gunanya, helpless. Yang sehingga ada tu. So itu punca artinya yang perlu kita begitu atau kawalan dirinya tu, atau yang perlu kita kembalikan semula. Salah satu caranya itu adalah lugna. Kalau anda dapat sampai semua orang ni, mungkin tapi kenapa kita perlu membiarkan ia keadaan itu menjejaskan kehidupannya macam mana ni? Ia perlu mengambil alih kehidupannya itu sudah dapat menjalani kehidupan, let go dan teruskan kehidupannya itu dengan lebih baik lagi. Ya, suatu yang artinya untuk yang pertama ni tadi, kalau sudah keinginannya kemarin itu sudah terpenuhi, itu artinya terima hakikat itu dalam kehidupan terindah tadi akan dapat segala-galanya. Kayak itu mind shiftnya yang pertama. Kayak artinya ada anjakan dari segi pemikiran itu. Bagi kita tahu sendiri, memang dalam kehidupan ini dah normal, tadi anda akan dapat, anda semestinya kita dapat apa yang kita maukan. Sebenarnya bukan yang asal hubungan tu, anda kata yang mendapatkan dalam doa kata ni,
Kita ni kan setiap hari berdoa kan kepada Allah Taala kan. Jadi selalunya mindset kita ni bila kita ni berdoa tu, kita ni berdoa Allah tu bagi. Kalau dengan tadi, segera. Dengan segera. Artinya kalau kita ni berdoa dibagi Allah Taala tu senang tu. Tu seolah kata ni tu mengatur Allah Taala tu. Which is indah. Allah tu dia lebih tahu apa yang bagi kita ni. Jadi mindset kita ni kalau kita ni berdoa bukannya mengharapkan Allah tu membalas jua pada masa tu. Tapi berdoa tu anda sudah atur peranan kita ni sebagai hamba. Hamba ni yang meminta kepada yang membagi ni. Meminta si Allah aku ni. Tak rintihan kita ni keluar. Jadi rintihan kita ni dengan penuh kesadaran nanti, dengan penuh rasa kehambaan itu yang buatkan kita ni hidupkan itu menjadi lebih bermakna. Suatu mindset shift yang pertama tadi itu perlunya menerima hakikat bahawa kedua dia semua tu kita ni akan mendapatkan. Yang kedua perlu kita diketahui perasaan tadi itu apakah perasaan sebenar ataupun indah tu misalnya. Misal contohnya ada klien saya yang lain itu ia datang sebab ia pernah putus kasih satu dengan orang lain dan tiba-tiba ada orang baru yang masuk dalam kehidupannya. Jadi semudah itu terus beralih perasaan ke sana. Saya tanyakan apakah ini perasaan sebenar? Ternyata bukan. Cuma bila orang lain menunjukkan perhatian arahnya, ya perasaannya ada rasa kehilangan satunya kontrol itu. Merasa hilang kawalan bila ada orang mengawal dirinya tu ia cuma menyerahkan saja. Dan yang ketiga itu supaya artinya perlu kita ni cari makna lah di sebalik itu. Itulah tema yang pertama lah tentang kemahuan itu tadi. Okey. Baik. Ya, alhamdulillah. Jadi kita ada masa lebih kurang dari 5 minit ni tu. Jadi macam mana tu Mahira? Kita ingin terus saja pergi ke tema yang kedua dan ketiga yang sering mungkin tuan jumpai dan ketahui di dalam bilik kaunseling. Jadi mungkin dapat dikongsikan, silakan. Sekejap dia. Betul terasa kan? Yang pertama dari kemahuan, yang kedua ni tentang rasa macam terputus. Pada menjadi hubungan dengan sesuatu itulah dia merasa aku ni tidak sama macam orang lain hanya. Suatu aku tidak dapat berhubungan dengan orang lain. So ada dia merasa dirinya ni kurang lah contohlah daripada orang, merasa kurang lah. Dan itu dia merasa kemahuannya tu ini yang merasa kurang daripada orang lain. Jadi tiba-tiba hilang keyakinan. So disebabkan kalau ia hilang keyakinan, ia suka menyendiri, tidak bergaul sama orang lain, merasa bersendirian. Merasa bersendirian ini macam kata ni boleh merasa bersendirian. Masa di kalau kerumunan orang ramai. Orang ramai tapi merasa sendiri. Merasa sendiri. Maksudnya jiwa kosong. Jiwanya kosong. Ataupun macam ia tidak dapat memulakan cerita orang lain itu selalunya ia ni macam lain daripada orang ia unik, introvert. Selalunya orang introvert selalunya lah. Tapi dia belum menjadi masalah kalau yang merasa ia yang ni suatu yang dapat menjalin hubungan dengan berkesan dengan orang lain ini. Suatu kenapa kerana ini boleh saja perasaan macam mana perasaan aku ni lain daripada orang itu boleh disebabkan oleh perubahan persekitaran. Sekarang mungkin yang dari tempat kerja yang baru ataupun mungkin dia ada ciri-ciri tentu yang macam tadi sebut itu ya introvert, ada cirinya introvert. Orang introvert itu memang suka kalau sendiri itu lebih nikmat baginya. Tapi kalau sudah kenikmat ia berlebihan menyendiri sehingga dapat bergaul sama orang lain itu boleh membuahkan kesan-kesan indah baiklah, mungkin menyebabkan kesedihan, rasa kecewa, bahkan merasa marah, merasa yang perlu diketahui kalau orang ni lebih menyendiri itu apakah itu real ataupun sebenarnya gambaran saja dalam kehidupannya. Macam aku istimewa, aku ni unik ya. Saya ada sebenarnya atau tidak. Kalau gambaran itu perlu kita dibetulkan. Kalau ada real ada ukuran diperbaiki. Suatunya dalam yang kedua ni tadi katanya itu membanding-bandingkan, katanya mengukur diri katanya itu melalui dengan orang lain sehingga membawa kepada katanya kritikan, katanya mengkritik diri sendiri dan menghargai diri sendiri. Suatunya itulah saya lipaskan itu saja. Suatunya apa yang perlu kita buat katanya katanya ubah, jangan katanya kekurangan katanya itu, katanya suka menjadi keunikan katanya itu, kebitaraan katanya itu jangan dilihat sebagai kelemahan tapi lihat sebagai satu kelebihan, satu kekuatan lah. Aku suka gantikan satu kekuatan. Nah, akhirnya itu tentang adalah yang kemarin itu merasa harga diri, harga diri, rendah harga diri. Rendah harga diri ini kalau dalam ujian psikologi, dalam psikometri pun kalau saya melihat harga dirinya itu rendah, ini boleh menjejaskan kualiti-kualitinya yang lain. Hanya disebabkan oleh yang dapat melihat dirinya itu sebagai orang yang bermakna dalam kehidupannya ni. Orang lain itu lebih baik daripada dirinya. So ia menjejaskan harga diri ni. Sebab kualiti lain mungkin lebih baik sudah, bagus sudah. Tapi kerana harga dia malah begitu rendah, ini boleh jadi isu ni. So ini selalunya ada ni, selalunya dalam klien itu ia merasa
juga sama julah sebagai anunya itu jalan-jalan penyelesaian itu artinya Allah Ta'ala menjadikan kata ini sebagai baik-baik kejadian fi ahsani taqwim. Itu reframing, cognitive reframing. Kita reframe ia saya pemikirannya itu siapapun dia, dimanapun levelnya, apapun pakatnya, apapun kedudukannya, setiap kata ini ada unik dan istimewa. Kata ini ada peranan kata ini, siapapun kata ini. Okey, ambil saya rumputan ini, kalau rumputan ini tidak ada kalau tidak ada dalam dunianya, kata ini cuma boleh hidup dalam masa 7 hari saja. Kalau ambil cacing saja, cacing yang dibuatannya, cacing itu hilang dalam satu harinya, katanya mungkin dalam 2 minggu, cacing. Tapi kalau di atas lagi cacing atau segala binatang-binatang, tidak ada seluruh dunia. Tadi cuma hidup seminggu saja, ada sebulan saja, dan tempoh sebulan suatu. Sebab kalau tidak ada, jadi sumber makanan tadi. So artinya Allah itu menjadikan tadi dengan masing-masing dengan peranannya. Ini mindset ya, shiftnya itu kita ubahkan pemikirannya itu untuk menerima dirinya itu seadanya, unconditional positive regard, menerima diri kita itu seadanya. Dan kita memberikan peranan tadi sesuai dengan apa yang Allah jadikan untuk kita ini. Tadi bertolak daripada sana untuk memperbaiki kehidupan tenaga. Ya, alhamdulillah. Ya, kalau menerima sedikit ya, tambahan kalau menerima diri kita seadanya, kemudian memaafkan diri kita sendiri, Tuan ya. Baik, nanti akan kita sambung lagi, insya-Allah di keluaran yang akan datang Mahirah. Itulah sebenarnya masa sangat mencemburu kita ni ya. Sebenarnya seronok sekali ni kita dapat mendengarkan apa yang telah dikongsikan. Namun masa kita ni nampaknya tidak dapat meneruskan ya sembang kita kali ini. Jadi insya-Allah kita akan mengongsikan di akan datang nanti insya-Allah. Apa-apa kita ucapkan terima kasih kepada Tuan Rusdi ya kerana berkesudian untuk mengongsikan berkenaan dengan 3 hal yang sering diadukan. Insya-Allah kita akan berjumpa lagi Tuan. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.